بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял жамагӀат, хириял диналъул вацал ва гьединго яцал, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер гьабураб гӀибадат гӀадги къабул гьабиги, нилъеца гьеб цӀалараб ясинги БетӀергьан Аллагьас гьабураблъун бугеб дугӀаги къабул гьабиги, ккараб гъалатӀалда БетӀергьан Аллагь тӀасаги лъугьайги. Гьадинан нилъ жакъа данде гьарураб хӀалалъ, нилъее рокьулел, нилъ рокьулел, нилъер машайихзабигун, гӀалимзабигун, нилъедаса ратӀалъун арал диналъул вацалгун, яцалгун БетӀергьан Аллагьас нилъер къиямасеб къоялъ алжаналъ жаниб дандеги гьарейги. Гьанже ясин цӀалун лъугьиндал абизе бегьула гъоб, кин бугонаниги, дица абураб жоялъ дал церегӀан къазе бегьулаан нуж, гьанже ясин цӀалун лъугьунелъул хадуб-хадуб ккун ясин цӀалулеб мехалъ ва гьединго Къуръан цӀалулеб мехалъ нужецаго пикру гьабе, хириял диналъул вацал, нужеца нуж лъил каламалъухъ гӀенеккун ругел. Кинаб калам нужеда цебе цӀалул бугеб? Дагьаб цебегӀан цебесеб анкьалъ букӀана. Нилъеда лъала прямой эфиралдасан бихьизабулаан послание президента Владимир Путинил Федеральному собранию. Гьенив гӀемерав чи вукӀана. Дун нилъухъ балагьун вукӀинчӀо, жибго цо-цо отрывокал рихьун гъобасан бицунеб жо буго гьаб. Нужеца хал гьабе, 2 сагӀаталъ президент кӀалъалеб мехалъ цониги чи цоцаде руссун гаргадил рихьичӀо гъура. Нужедаги бихьана, нуж хӀатта гьеб телевизоралъухъ балагьулеб мехалъ именно гьеб букӀа яги кино букӀа, цо гӀисинал лъимал расандел ругони нужее мешать гьабулел, нужеца гъозда чӀайин абула. Ва амма жакъа цо ракӀ бакъвазеги гӀодизеги бачӀунеб хӀал буго нилъер Къуръан цӀалулеб мехалъ, нилъ рукӀун руго къададаги кван, къиблаялдехун хӀатӀалги ритӀизе гьарун, ва гьединго цоцаде гаргадила. Гьеб жо, хириял диналъул вацал, адаб тей буго Къуръаналъул. Дица абул батананиги ва гьединго щивав нужеца абул батананиги. Къуръаналъул адаб теялдаса гьеб Къуръаналъухъ гӀенеккичӀого ва гьединго Къуръан цӀаличӀого рукӀин лъикӀаб буго гьелъул адаб тезегӀан. Нилъеца Къуръаналъул гури адаб толеб буго, нилъеца БетӀергьан Аллагьасул адаб толеб буго. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьаб буго хаду-хадуб ккун диеги ва гьединго хаду нужееги насихӀат. Нилъеца щибаб жоялдаса босизе ккола дарс. Цинги гьеб дарс боси хӀакъикъаталда кӀвезеги ккола нилъеда щивасда. Щайгурелъул нилъер гӀилмуго буго нилъеда лъараб жоялда гӀамал гьаби. ГӀамал гьабулеб гьечӀони гӀилмуялъ нилъее щибниги пайда гьабуларо. Щибниги пайдаха. ХӀатта гьелъ заралалъицин батула, щай метер къиямасеб къоялъ нилъеда абизе бугелъул, дуда рагӀараб жоялда дуца щай гӀамал гьабичӀеб. Мисалалъе, дида рагӀун батанани гӀалимзабадасан, дица гъолда гӀамал гьабизе ккола. Дова гӀалхуда вугев, боцӀи-цӀулалда вугев, гӀалимзабада аскӀов ине рес гьечӀев чиясе жакъа гӀузру батананиги, жакъа нилъее гьаб бакӀалдаги рукӀун, цинги имамасухъги гӀенеккун, гӀалимзабазухъги гӀенеккун, мадрасабиги рагьун, масжидалги рагьун, гьелцинги нилъее гӀузру гьечӀо, хириял диналъул вацал, дузинага батананигиха. Гьелцинги Аллагьас киназего гьалъул адаб гьабизе къуват кьеги, хӀал кьеги, тавфикъ кьеги. Гьанже гьаб сордо гьадинан чӀаго гьабизе суннатаб буго. Гьаб сордо барааталъул сордойилан абун, ШагӀбан бащалъараб сордо чӀаго гьабизе суннатаб буго. Кинаб къагӀидалъ суннатаб бугилан абунани, гьаб лъабго нухалъ ясин цӀалун аварагасасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бачӀараб жо гуро. Лъабго нухалъ ясинха. Жибго ракӀаризе ракӀарун, цингиги ракӀаригицин гьебги суннатаб гьечӀо, цо чи мисалалъ босун жинца ясин цӀаланани, ясин цӀалиялда жаниб ва гьединго Къуръан цӀалиялда жаниб рахӀматал рещтӀула. Гьелдаса хадуб нилъеца дугӀа гьабуни, дугӀа къабул гьабула. Цинги ХӀамзатица бицараб къагӀидалъ щуго сордо буго БетӀергьан Аллагьас дугӀа нахъе чӀвалареб, гьелдаса гьаб цоябги ккола, ай барааталъул сордо. Гьелцинги нилъеца гьаб бакӀалдаги ракӀарун, мисалалъе, 40 чиясда гьоркьов цо вали вукӀунин абулелъул, гьев вали сабаблъиялдалъун БетӀергьан Аллагьас киназулго нилъер дугӀаги къабул гьабизе ва гьединго гьаб мажлисги нилъер баракатаб букӀине, гьелцинги нилъ ракӀарула гьадинаблъун бугеб, цинги гьаб лъикӀаблъун бугеб мажлисалда. Гьелцинги нилъеца дугӀа гьабунаниги, Къуръан цӀалананиги, зикру бачананиги, гьеб кинабниги жо буго лъикӀаб жо, лъикӀаб жо гьабизе ракӀарарал нилъги руго. Гьелцинги гъоб абиялъул гӀилла буго, мисалалъе босун, цо чияс абизе бегьула, лъабго нухалъ ясин цӀализе суннат гьабичӀищила. Ай суннат абураб жоялъул магӀна ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиб гьабураб яги гьабейилан абун амру гьабураб жо. Гьелцинги аварагас нага гьабун батичӀо, нилъеца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьереси гӀунтӀизабизе бегьуларелъулха. Гьел цингиги нилъ руго лъикӀаб жоялдаги ракӀарарал, гьеб лъабго нухалъ ясин цӀалиги гӀалимзабаца, цингиги аварагас гуро, гӀалимзабаца лъикӀабиланги абун нилъеца жибги гьабулеб. Аллагьас киназулго къабул гьабиги. Гьединго гьелъул хасаисаздасан буго гьаб сордоялъул нилъеца тавбуги гьабун нилъ БетӀергьан Аллагьасде руссин. Гьелъ нилъеца, иншаллагь рахӀман, цо гьитӀинабго къокъаб тавбуги гьабила ва гьединго цо 100 зикруги нилъеца бачунеб къагӀидалъ, гӀадатияб къагӀида нилъер хварадасан гьеб зикруги бачина, гьелдаса хадуб дугӀаги гьабила, иншаллагь рахӀман, нилъ рехила. Гьанчи тавбуинаб нилъеца абураб мехалъ, тавбуялъул руго шурутӀал. Ай шартӀ абураб жо гӀурус мацӀалда абуни условияха. Гьелъ тӀоцебесеб шартӀ буго тавбуялъул нилъеца гьарураллъунги мунагьазда ракӀ бухӀи, пашманлъи, рекӀекълъи. РакӀ бухӀичӀого мунагьадасан тавбу гьаби тавбулъун рикӀкӀунаро. РакӀ бухӀизе ккола гъолда. КӀиабилеб, ва мунагьалде тӀад руссинарин абун къотӀи-къай гьаби. Гьелъ цинги лъабабилеб гъо мунагь тей, кӀванагӀан гъо мунагь тей. ТӀокӀаб жакъа къоялдаса нахъе дица мунагь гьабиларин абизе инсанасда кӀоларо. Щай? Куллу бани Адама хатӀа, кинабниги адамил лъимер БетӀергьан Аллагьасе жиндихъа гъалатӀ кколеб жо буго, мунагь кколеб жо буго. Ва амма гьелдаго цадахъ БетӀергьан Аллагьас рахӀматлъун кьун буго, хириял диналъул вацал, нилъее тавбу, гьеб тавбу гьабунани, БетӀергьан Аллагьас кинабниги мунагьадаса нилъ рацӀцӀадарулел руго. Гьеб буго лъабго шартӀ. Ункъабилеги абулего гӀалимзабаца, ункъабилеги шартӀ бугилан абун, гьеб буго нилъеда гьоркьоб бугеб. Гъоб лъабабго букӀани, нилъедаги БетӀергьан Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб. Ункъабилеб шартӀ буго лагъзадерида гьоркьоб, ай нилъеда цоцазда гьоркьоб бугеб. Гьеб батанани гъасбу гьабун, хӀал гьабун бахъараб боцӀи-мал, зулму гьабун, цинги бокьараб жоха, ретӀел-тӀех букӀа, ракь букӀа, цингиги ва гьединго гӀарац-месед букӀа, бокьараб жоха, хӀал гьабун бахъараб жо нилъеца нахъе щвезабизе ккола. Нахъе кьун гурого, гъов нилъер диналъул вацниги яцниги нилъеда тӀаса лъугьун гурони чурулареб мунагь букӀун БетӀергьан Аллагьас нилъер, нилъеца щибаб къойил гьарулел. Щибаб къойил гьарулелги рукӀин бегьула гъол ва гьединго заман-заманалдасан гьарулел рукӀинги бегьула. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьанчи гьаб бакӀалда ругелщинаца, рагӀунищинаца ният гьабе, дица ният гьабуна, дида лъалел, лъаларел, гьитӀинал, кӀудиял, загьириял, батӀиниял мунагьаздасан тавбу гьабун, дун Аллагьасде вуссине. Гьелъ гъоб ункъабилеб шартӀ гьанже нужеда щивасда лъала, нага нахъе кьезе кколеб боцӀи-мал жо батанани, хӀатта нахъе кьезе кколеб налъи батанани, гъов налъуласде абизе ккола, дир дагьаб мехалъ дуда сабур гьабизе кӀолеб батани, цо дагьаб заманалдасан дица налъи нахъе щвезабила. Гьеб налъиги зулму буго, кьезе кӀолебги букӀун бугеб хӀалалъ нахъе гӀарац кьолеб гьечӀунани, дов жинца налъи кьурасде зулму гьаби буго гьеб, хириял диналъул вацал. Гьелцинги дов налъулав тӀасалъугьине ккола. ХӀатта жив хӀажалде инецин жиндие ихтияр кьоларев, дов жинца налъи кьурав цинги гъос ихтияр кьун гурого. ХӀатта хвараб мехалъ вукъизецин дов жиндие налъи кьезе бугев, дос изну кьун гурун вукъизецин бегьуларо. ГьедагӀан серьёзный жо буго гьеб. ГьедагӀан серьёзный жо буго гьеб налъи. Налъиго нилъеда лъала хӀежалдеги уна, цинги путешествиялдеги уна, сафараздеги уна, рукъизеги рукъула нилъер. Гьеб, Аллагьу агӀлам, Аллагьасда лъала гьезул цинги букӀинисеб, цинги жакъа дуниялалдаги метер ахираталдаги ахӀвал-хӀал. Гьелцинги нилъеца къасд ният гьабила, иншааллагь, гьеб ункъабго шартӀги тӀубан, нилъеца тавбуги гьабун, нилъ Аллагьасда руссине гьаб хирияблъун бугеб сордоялъ, иншааллагь. Гьанчи дида хадуб такрар гьабулелъун гуреб, унго-унгояб къагӀидалъ ракӀ-ракӀалъго нужеца абулеб гӀадинан, нужеца жанисан гъоб рагӀаби такрар гьаре. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أشهد, дица нугӀлъи гьабула, ракӀчӀун, лъан, якъинго божун, أن لا إله, хӀакъалдалъун жиндие лагълъи гьабизе ккун, лагълъи гьабулеб жо яги чи гьечӀо абун, إلا الله, цо вати, цохӀо ТӀадегӀанав Аллагь гуронани. وأشهد, гьагъадинго нахъойги ракӀчӀун, лъан, якъинго божун, дица нугӀлъи гьабула, أن محمدا, хӀакълъунго МухӀаммад авараг, رسول الله, Аллагьасул элчи, чапар вугин абун, Маккаялда гьавурав, Мадиналда вукъарав, Къурайшияб тухумалъул, Гьашимил кьибилалъул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул салат-салам жинда лъеяв. Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Я Рабби, я Рабби, я Рабби. Дидаса бегьун батани, дун гӀасилъулеб, дун кафурлъулеб, дун муртадлъулеб, дун мубтадигӀлъулеб калимаби, алфазал рагӀабиниги, ширк, хатӀа, мунагь, гӀисянниги, гьитӀинаб мунагь бугониги, кӀудияб мунагь бугониги, загьираб мунагь бугониги, батӀинаб мунагь бугониги, бераца, гӀиндуца, кӀалалъ, квераца, гӀавраталъ, хӀатӀаца гьабураб бугониги, гьелда дир ракӀ бухӀана, Аллагь, пашманлъана, Аллагь, рекӀекълъана, Аллагь. Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Я Рабби, дур шаргӀалда рекъолареб жо дир ракӀалда ккун батани, дир кӀалалъ абун батани, дир лугбуца гьабун батани, гьабулесда тӀадрекъон ватани, дица тавбу гьабуна, Аллагь, дун дуде вуссана, Аллагь. Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Я Рабби, как хутӀун батани, гьебги бецӀила, Аллагь. КӀал хутӀун батани, гьебги бецӀила, Аллагь. ЗакагӀат сахӀ хутӀун батани, гьебги бецӀила, Аллагь. Чияр хӀакъ дида тӀад батани, гьебги бецӀила, Аллагь. ХӀал кӀванагӀан кӀвечӀони, хӀалаллъиги тӀалаб гьабила. Аманту биллагьи ва малаикатигьи ва кутубигьи ва русулигьи вал явмил ахири ва бил къадари хайригьи ва шарригьи миналлагьи тагӀала. Астагъфируллагь, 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 Рахман. ТӀолго мунагьаздаса, мун рази гьечӀебщинаб фигӀлу-къавлуялдаса, дудаса ракӀ гъафуллъун кӀалъараб кӀалалдаса, бахъараб хӀетӀалдаса, бегьараб квералдаса, мун разияб гурелде балагьараб бердаса, рагӀизе хӀарамалде гӀинтӀамун чӀеялдаса, дудаса ракӀ гъафуллъун биччараб хӀухьладаса, дун квешлъи гьабулесда тӀадрекъон чӀеялдаса. Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Тубту илаллагьи ва ражагӀту илаллагьи, атубу илаллагьи тавбатан насухӀа. Аллагьас къабул гьабеги, хириял диналъул вацал, нилъер тавбу. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго, щив чи вугони жинца жиндир мунагьаздасан тавбу гьабун, гьев чи мунагь гьечӀев чиясда релълъарав вугила. БетӀергьан Аллагьасги нилъ рацӀцӀадариги гьел мунагьаздасан, эбелалъ лъимер гьабураб мехалъ кин бацӀцӀад букӀунеб, гьединан мунагьаздаса БетӀергьан Аллагьас нилъги рацӀцӀадариги.